Үтүү күнүнөн күндү көрөөчүлөр, күндү иштечилер эфирге Time Out бири, оны ытаачы Николай Бестинеп. Мияха бүгүн үлүлү бекем лектере, режиссёрдор Екатерина Голикова, онна Николай Слепцов айдын. Де, сарап эпи курдук, бүгүн биги студия бүтүгөр. Бул сайын, туймады ыгыр ытылыбыт, дүгүн ойнуларын муңутур кыйлага, Тас Баатор жулустанда кевитсин. Бүгүн биги кылжыпбыт. Бастан туран жулустаны агардалыбыт, мандык сети Улхан сети хигинен Онна тон бега наа шо тесте хам болла ди. Горнай улугар төрөбүт. Улускар онна бу жулустан анан менен горнайттан бетигестектен аяннан келле. Магарастан. Магарастан. Магарастан аяннан келле. Онна бу бириге кыттары. Онан аан бастыгытын биги бу тайм аут бири битер ылжыттыр. Этер гадлы Уркуттан ыңгырар багаханалага төбүт. Онан буланы бу тогостап биреме келбитигер тон биреме те келле демит. Жулустаны ыңгырдыбыт. Онна же Жулустанга бир чабы этергерли жулустандын атакты деп саналдырган ири хорок кепсетебет. Же жулустан бас бирген тууханалар баалары уруттар этергерли он накадынын деген оюлары бар. Же урут этергерли кайда кара хим бир ырханан толбатагар кайда кара хим бир искер каяхана жаган булла. Батта же бирген тууханалар баалары же. А то бирген тон оскоянлар даамды. Тух Тан сылбын хитиен. Сана москен бар. Кайдара ту ходу болды же, тергерли кине куддук, же? Кайдара оны куддук сценарийнан бадда же. Кайдара оны үстөгөлүн, онна кайдара баратан яхы урбут туп курду барта болган калды на шөйдүк те. Кандык түгенге бу дыгыны кыйдым ден. Ана кирбитей, оны бүтү тагы иди битинде. Онна чемпион болдум ден. Эрэллэгэдэнду? Оу, таскэн тэн оннук хана хуват. Тахэ джэн барамын тэн хата бүттэ джэн. Бэлэ ханалар ки бүттэрэ. Күрэхтэй бүттэ. Тэн та бардад ким тэн ба. Дягана бар чобна тулултады. Кэнэ бүтэхэк барарда. Ана төрдүс месте тэн болбузэта болдар кайықтады ба. Тэн о иддэбэкка мен табастадым да. Ол сенен қайда қарай ғырхан ба айтық қағалам бұта де? Әне қа дүгінің жылары онына қолу бұра көріңдерінен барық қа, қаз бидді көріңдерінен. Оны түхі қаз бидді көріңдерінен, ата қон жылыптан қайық қа, сағылық қа, қайда қытындым деген атын бар, түміктерің ұрық қа? Станыға тан, тан, тұх, табылылы батағам. Халавра, мен нар дорожка астана хадеу дейін боламын. Бастан туғатай, түхілгегатай туғы нені, туғы оңырғы тақтырды. Эти трибуны нені туғы барды, кіргай асфальт местетерін, но әрігіне тілген маңыз сынағатай өттірі. Онтан бұланы туғықтыры әрігінелері тейбәкке, білі Ырысбек местеті хоқ болан Сергей Хайевиттен ол күн көр бүттірі. Онна... Сергей Лобалезер тамаки гендер буламын, аны Сербей көне тоғоқ. Тоғыл, аны кайын табылы батымын дейқады ұстаным. Атағы, олтар бары тоқтарды, лёгкатлет ұстаны көртарым болан. Ме, дегенен көрдерім наға қоғаны оқып, нормальны. Аны тоғылта бәдірі чағыл қадыры бөп болан. Тенек болан тақылды. Бастығы күні еханнар ұрқан болды. Тоғы жеде ән көріңдерім отақтар, де? Екес күнде жұлыстан көріңдер әден болалар. Онтан тұтым ана, де? Әме етін бір өбіл әбәт көріңін болықтақ, де? Тұтым әме етін ұрқан бі ұрқан көрін. Кылғас бағдағыны, білеме тек кемі үйдері егендағыны көндірігін, то оқтасы ғымын ең бірі, аны бұлырын оқта албудым де. Олы мен қаддарым, аны қана бар, то оқты бата қара кейде дейін бірі, әріне-әрінен орымын бұтан батық бар албудым. Онан тұн көндірігім арай кіра оқыс бол албуды. Қасында әргелдіне де? Бейін үсті. Бейін үсті де? Бейін тұр дүспер оқта албуды. Дегенен үшуге көндірігі де? Оларын бары тағымдары олатан қалбуд де? Бары тағымдары Уолтарылық, алтон чеканы, спокойнер келді. Олейін бұлланы қолыбыр? Табы күйін чугағада әдебдім алтону, бейін тоғыстарге әдебдім. Анта тұтсым, хин тәк келе бітті ғана аудым. Жантон де, ғия бая бәйін көріңдерін кәлін істілер, де? Маскаттон, тұн ән хамы үсірін, ұтарсаңшаларын. Дегінен тоқ бай болды, де? Ураты, олық ураты дығынан юлары болды. Тоғы жетер, хамы хастақ ән болдың, де?
он там был на урокотутер нарти Егор Пилипов, Николай Матананап, Артём Варданян, где то был рынусе ким эбилден бедда дяканак Вячеслав, где олар ухтар, где он кыттарга хайда хада хама астах булан хама опыттах тох тех это билбедем улахан тоо ух это нар билетен тох тилдер ага хилбе бир хилтан тох пун мин хама то хастах трам Иван Прокопьевич келен хилбе бир хиллаха келен ман кёнен барын хада хама тохтар ки жастрайны битин ну верна хабы а бохотур таңлы хаддар биле эдер курду эдеме уй бана кадарин киса жамын онтон ага хастра тахтрайны битин ну сохая бутун онтон блин билбедим улаган тох хот бу бу тохка албах бая эдер ул таркидлер ди онун холора урут нар бирге кисерде онун билеган булла ди батта ди бу кендер күстө аурат төрөн онтон бирген булан эдер ул такан туу күтөргөн ки билбеп булла батта а улаган агардын а шөйдү билбепим ба тутуган кабаган капсагай ген улган турбатаган улин отан тахрактагы Де маска кайдын онтон те окко болгона быйыл улары кийди де те поддон опыттыра де ол те оксулак болот нал бак китап пата олок тапатылар таппатак жондор балды там гархана туга ана расстояние тут 5 метр тыллах багайда табарганда эрдеттен билдер де инне каян көрбүп де отбордор гений тыладах битте. Оно икките үште таван баран ийм уолтар бастыгылар да. Бих алабарады мене хамэл бэбите түйтте тава хадюдум. Оно урукку гэмге холабара даже алтаны бардын таван турар дагады битте. Ерге турарын кеме. Ираханы билдер тавлихин ута. Хим бир табыбыт агаяк болу ден тэхэрап тух барды. Де бастан улок таппатын, де? А, бастыгы сэрин. Онна кырды долгуи барады, хайта-хайта гайден. А бар баба була. Хотя бы бирмит табын дуге ханаутун. Битте үтө үсүттен нал була алдын кандары ке. Эс кайда кайда айдын. Аны тугумар улар я барта би ханга сөтүе барар була алды. Тел тел мегеди дүнде ханан такиран ланта. Эки спер тегинари хомулдан келенте. Та бастыгын эми сыз бүтүм эки спер. Ана дара ке ниет бедан буду. Хайда-хайда таппаппыны енде, мен онтан оғым туғын, қарды туғыппын ұларыппын. Отан тардыйтын ары ұлар адаммын, онына қата таппыдым. Онтан ете, әлбәк байги таппатаға, онтан әлбітекке икеті табанған әтерге ұлық лидердегі бар болады үстінде. Кес месті атақсан кәрбеді. Кес месті атақсан кәрбеді. Онын әтерге ұлы бат әме орылла таппатаган болдулар эти бите эки тилдер таппатаган болдулар өтөгөлө 12 эбитер 13 болган халык көнсөбөт эди. Тоо жерде билген таппатын даганы барларын 12 соңран бехелдер патта үстө таппатын даганы. Перестрелка кан. А, перестрелка кан. Олеген болдулар анахол бура эне 12 болбудун болдулар уже бастыргыр кырган болдулар. Де? А, кырган да. Олеген ден келер. Олеген эти улук баарылак табылар болдулар, де? 2 месте болган халдан. Онда элбек байки 12 болбут эди. Төт тугастыки. Аха. Сөп, онта халгы аны капсайга. Капсагай кайтбахынылыгыне. Чө байды кытынын эре-эре де 2 сылгын Артём Дьяконовка. А, хатта эти не тугу эти кансы Артём хатта хакыр байды кытына маран кытана кулап бит, а? А, рухунан ачо кырата хуу. Эте эдер сагынын кыра генетелер бит. Ата рухунан мийиттен ары үгүн болагын та. Яхына кары кыра, конечно, но капсагай кебей школада бар. Кабейская школа капсагай алагы чүй. Тон инникиттен чүй билер дейт. Отбордор гейм бар тегер капсагай алагы басты күйінгі харты дей. Онын тон кирем мен, бәм, та мен сыйхан ордым дейін. Халабыра, икки нол кайыны хэм мен. А, ықсан халбы, он дара хатыры бекен дей, онна айты. Оны бәм білі автоматом оңыр прохоп бұны кирай чүй олам онна утыра көрсі аспиде. Тух, онтан, бұны не табылды бұта дей, анна кайыны хэнген Хем бир кайдар хуллар хатыр эбиккен, де? Бидай эбик өнделерге. А, хаямын, тэн, тух тэй хайдат. Кайдах табалларына тэн, дейбэндік. Тэн, бидайхэк тухтар гэхэн ары хумулламын. А, бидайхэк тухтар гэ ол сыйхаган хатлам ары турбутынды, көмескэнгэ, де? Каян янгэн. А, онны көрдік. Онан болу анайте бахарылақ ашколар ол бутын.
Оларын әте Артем Дяханы бы тоқтен, тұқыра дейін тұғы тәбеді. Ия ғана кірі бұлға дей, хәттон екі келілі ақ. Хәттон екі келілі ақ, оның ұғын әрі хәттон екі келілі ақ, оның өттен сағынан әмедір бұлға дей, олен кірі дейін. Сөй, оңтан де халғы сүйрі, сүйріні ғырдат. Та сүйріге хен туадым, сүй, жарыға астағым дейін. Бұны не басты дейбдің, де? Кубок чемпиона басты дейбдім. Оның костюмі тәрі қады, әбілді бітін? Сүйрім әбілді бітін, костюмі тәрі. Тоғана жарыққа дәндің қайырдым. Мұғалтарға та жарыққа жамын сүйрім барарын тәрі. Білердім, түрге дәуіт әтім, скорығым үр дәуіт әтім, бұны сілемам үр дәуіт әтім. Итін тоқтан дейінің қолбырайын, қолбыра кейі сағардан айы бұдаран еғер дейді. Онында ене сағардан айы түргеден еғер. Итін тоқтан қадынық жарық көмел үсті дейінің тоқ жарыға? Тұн, білбәдім ә. Тұпы сағыран дейін, оты түрт сағыз дегенде нағын оған қолбыра табылыр. Тұқтыр. Бұл үйтілігер болында, үшірбет өттәғын бөвестәғын болуына. Дүгін туынан үйтіластайы. Атым, нормалі кейсәй деп, сағын қағын, үйтбет өрдіңім енді. Дәрі біккені, қырар-ара жылсы деп, отыт сағын кәнеттен бейді әтің сенің бұған қатан, ұлақан қайларын ол ғасқыр келеға деп, қақы кейті қойтаған хайдар деп. Оты кені мебе әйті ұндық сағығыр аны үшін көні болды деп? Оты бері ер болды ағыр. Онда не дейді? Кейі отытын ағам баран жәді өйдер дейді? Тұстуыны, спорды болып сәні, қиы қайда қаларын? Та, ғылттан ғыл кейі опытыран ер ба. Жәді, әлбақты кітінден, қолыбар خلبرا خان توگم بعد دو خلبرا اچه بو نه خلای دم نه البته که دنم دکتر رو بپنجین هنگی بیته دو خانم. نه خونو کنایتی رهش دو. الله بیته کل. بیته کل اون کیسهون دپابیت نو کیسهون دیم. تا نار بله سلنای کیسهمن یوش میشته این هر گل تو بو تو کیته بولار تام دی دولکن تن. Ойбан білі кәлін ұйта әтші қағы дай деп күнін. Әғуқ, допобедінауы кейсевінден әзі әтшімнар ұлын айы. Елустан, арай мандық болын, қолыбыра бұ ғырығаме 200-300 болан қалбыдың болыр, халғы тоқта бақы кейсен етеді? Ай, кейсен бұ. Олық біре әкілі барын етеді? Толық туғыда көйбап болық бұрылықты. Бұра аспа болық бұрылықты, Бұл істі үйпітігер бәйін әппетінде, қолыбыра бұл саңа күнгі беріге кәрінген әппетінде тоқтатым де. Әдәддәргі қолы арияуын тоқтатым де. Ол тоқын аттан. Кімден сөбіл әспеккені? Отан әддеттен ұны толқы барды. Мен хатя бай бейті ғайым, онтан тоқтуын де. Құна барды. Де бұл онны қытынның, сүддәқ қолыбыра ұғын болды жоға, он ғылден де, онны қыттарден, дүгін өнюлары дейін әтерге ғылы бір көрің бодақ бұлда де, әтті көрің өжірікті қынады, сүддәқ әлбә өлеттен, ғараттан кәлір, онны ғамай әтерге ғылы қығылақ дүгінің қандығы, бұрын әргелден көтті қына, қолыбыра оны Онда тәңнес пеппеті де, бір үш күннен тәңнес пеппеті де олып мен качествынан бастан тұқықтады. Олықта ғамай күғылағым, онына қыдар дейді. Ол үйбе бір үйлаға қанды көріңтен чөпчі күғыяғаны олары? Әлбәқі, тұтымға, тұтымдағыны, сүйрію дағыны, ұстаныы дағыны. Елерттен бір мекейіне қапсығайға, бір мекейіне Кем үлелер жаныған тұран бір жылан жарықтанар, хем бір әтіргілі бүйәйілі бүкөріндер бір әйлері бітпатты, оны әні өсті түгілді қастағатын. Жәкінжік олық бәйті кейіне күдік болды. Оны бір жылыстан түхінен кейіне ұстаға жалдары бітті. Ұрауымна ол тірейлерін көрі оққара кейінені жылыстан үші бұға тірейлер бар, оны кейіне ұстаға жібіттір, оны ән ол кейінеға қайдағыра Көтек барта анам бұдың көрді кәйен бісті, де? Олен ға да шөй кейіне болан тақ қара болу, де? Тәді таварығым кім? Коля. Дігін қайы жүйті, көпсәті әжүйті. Жұлыс мен тұқ әйігін ұстарынауын. Дігін күн қайым, мәйдәйім ұға, просто бәм аттығыр жаммын әрімін ұстуым қайығын үйде. Ол, конечно,
кинем ровнен хаястен. Он мне эпитнес пабула, батта. Эпитнес мне вату барула. Кмнилыр эпитнес. Дере кори охара ул трейлерин. Начу трейлерин он. Бу, коринера хайда курду. Кине ухлаждер, где? Таз батор. Ити ад, хотя как бы так, он на кан кан, он на кота нанял, кас ту котан инг бите. Он эти акар хотя сиган нане. А, то ити ад ким тренер вам прокопиш хаяут бир бите. Кан это ити? Да, пне. И кита инче, то примерно он хотя он асул гейм был. Он на хотя сиган нане, не бары не. Не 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 билет таз батыр идет, таз батыр идет. Вот он, еще и тох-то твой главное, таз батыр был не индивид, конечно. Джаннер ата аттылар. Он тон, оғатта хана кимден аттылары? Кимден? Оғатта нен оғат? Ах, оғын. Кимденің аралары? Ах, джу индивид. Джу дейді. Олеген тон, таз батыр, че бай атты? Холобра батыр дем, он холобра... А ты дошёл? Он на ул, он той гун, он бегал где-тоньген таска нарвасти гинди. И рекордун, 200. Рубку таска, был ринга таска 200 метр. 200 метр. Он тон, блин, ану улар тларди, таха 100 метр ади. Эй, 100 килле. Ладно, иди тухтя на ней. А тон, туга тас бетан ухота дигнен тухпа, чё бай, удобный. Это индике таста удобный, но я гнат тон хайр, биллер. Бахамнига, эти онтон кие арикрана бара. А так он хуто удобный бай, котор гейм. Сэп, онна холобра эхилги дигине, хайдах рингалан курагони, холобра эхил энкетте баккан, ди? Барданян бютте, Егор Пилипа бютте, ким кие дихан дигине, тэба бэн тугун, лыктаханан, хайдах болу дихан дигине. Тан ол заттан бәлеріттен тұтылықтағы бөлі. Әме ұқты баккеннің жәртінің артықтарына Артем Дяконов әме чуғасы жәр. Борис Движков олағы шөй деп бейд. Борис Движков олағы білін тәкірдіқына мен көрілбінен бардығар хамай стабилінай болақ. Ондатан әді кейі көрірді тұғыраттан стабилінай бау олатар балар. Әді Айсен Батуев, оны Николай Матаннанып. Әді үс олаттар өнірік стабилінайдар. Хамай көрінгі, тұқпа көрінгі біле, өті маңық тұқтыра құқ, явын айлық біле көрінгінері құқ, но көрінгі айлық стабилінедер. Білер, еті үштен тікемер өті бастыра олу ден тұқпар. Қалай матынан апта әтенге чейтін өтірін кәлігіні, оң қаяң кәлігіні. Кенеме бақтығыдың не? Мен әнер қорқарды чүк ағы болуқта, ончатығыр, де? Аңдық болу, ақсыға тұқсыға болу. Әме өттің жаңыған тұрған жартан наған өттің әйін көрін әме стимулы да ғади. Мен әме қолыбыра, оны үстігіл бін күттан барамын қай яқпын сәбөбіттен. Оныңда кемер әме Николай кейін өсті ұнна дейбіт. Батығай жән де, өшаны олық әпейтін әйуген әме бастан қалын. Кайям іспіті болар бұлырген? Олық чуға сәтәді, әме? Чуға ұсалық, чуға сәтәді, әме? Әме оны үсті көрін күттен, шуана күддік шөй бағай бұл өте. Білін матанан өкет әйбіп болады. Әме, кенің бір әме хамы хастақ болар бұл әйіл күрінан. Кені хамы хастақтыра болар. Онтан кем әуде олар? Павел Друзьянов бар, Николай Абойов бар. Ты мне кандидат тарел бахтара. А вот тогда это бывает, блин, уже бетера энергетику хандра. Берем эту гонига хардье. Где он жил стан? Если ты говоришь, когда любит, он на тон курачил бити хана табут, истечил бити гер.
Бринкл гастохта болбулар, ол кәнеттен жылыстан туғынан нағашой видеолары көрек бүд, онына ұрып күтін мастарды кетейлеріне ме ақтан санан айықпылан қанда даратыман. Өшеті үлітеу күнінен күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, бүгін бігігі студия бітігар жылыстан нағавейтсін. Дүгін аңнюларын кайылаға тас бауатыр ғыл жеттір, халғы кәпсет әбіт. Де, тас ғырақан сүйіс қасты келін ағатай? Сүйіс отудыкке. Сүйіс отудыкке де, білігін жылыстан тағы қайдақ қойдақ бүтін көрек қайын. Төді ғырақан болылар, жылыстан хим бір де барларытын ұрақ етті, сүйіс биометр ағат еттін де. Онан болғаны бұл аңа тасқа бұл білігін тұрында рекорд болар. Де? А, то білігіне. Білігіне. Тас бағатыр хим бір рекордын олықты ұйдар. Ұрақан әті де, яғана, әлбәкі ғырғақ бұты. Құрақтар қай бұтақтарданы де. Тан тенне туға ұл. Білген ұты болатыр, краяғына ұтыр күстерін тағырықтырын ады ұл. Ол енді кем, енді кем тема қарап, әтен тұрары. Бұл күс оғытынан олатты бұт хайдық тақтар, нар бұл емеңес өттін, ұстаны үйрі өттін жарттылар, білген ол тағы ол ұлатынар дыбыттен, сөбе мұнне қолатынар дыбыттен әтпіте. Білген де күстерін көрінеқ тақтар, тас көтіғы үйге болған туырық тақтар ден әтпіте. Де көрек қайын тас көтіғыр. Дәрі қайдық бар бұтын көрек қайын. Манды кімді ха бақтабат әті? Жылыстанда кемесінің бастыр ден оларын бұ тағы түгі ұрақ жетей ден бұ просы тұрар әді. Дә, көріндері? Дә, барандары? Дәрі? Кәлі бион. Манны, баран еңген қолыбыра, хүнен аған де. Хүнен аңғар не тұқсы керек бәрі. Қолыбыра, құрықтыр, хүнен оларан баранлар ола атақтару дұян ұтан бейелдер де. Не тұқсы керек бәрі. Атан, секрет еген, түн ұлам, оларан. Таз баттыр ағай бұланы кеге. Түйескен баттыр де. Түйеспен, іспен де. Түн қатырын келі барар. Манны, түгі өр оларар нәді, қолыбыра, құрықта тәлләді, наға ұнық оларыма атағының түйе дейлерді, нәріне қатыл? Атан, бән тұқынан ба, самочистуыннан болы. Мен, өте оларарым деген тұрар бар тұқпын, өте оларым оларым бар тұрбаттар енде, тағы қай бақа. Мен, өтан, тұрар бұн өте хен қайығын, тағы қайығын, өтен тұрар бұлам, өте оларар бұн тұйыз. Маны әлбәкі етер әді, ән темергітті төәуілілігіне, онына рекордтарын төәуіні дейді, жиымыңа, тұнққа? Темергітті тастағына бай блок тяға приседане, ті основной дұрын ұрауын. Жим лөжі ғо, жим лөжі лағының ұрбапына. Тағам әлбәуті сүйістір бәнен не әжізім ұрауын. Так, стағына бай блок, оны присед тұлық тұқтырым. Та маска ғамай тұқ Становыға тағамай бәуді үсігі тарда әдейдім. Қаға сүйгі дә? Үсігі. Үсігі де? Әлбаға бітті. Блокқа тан тұқ, атрывқа ең өлілілер. Тан 300-400 тарда әдейдім. Тоқ барлы. Приседание 200. Приседание 200. Та 200-тан тақар дейіне. Еттігіт, бұ, становай үсігістетінде. Онына... Үсіз жөрден? Блок тяғы. Блок тяғы үсіз. Жөрден, онына приседен 200-тен дақы етінде. Көрді өт, етінде таз бағатыр тұқтыры, рекордтыры. Онын тәй бі әғатыме бұры болан көрін. Онына әлбәқ тұқтыр бағалар еті. Спортсмендерге құрақты әр жандар бағалар. Дейдерге жақтына жандар бағалар бұла де. Онына нәрі ұйталдар. Жұлыстан ұғыдеттікәдер әбет Онта турникка таднатчыгын дуд? Да, тарден. Төйіні? А, максимально, білбәйім, тарден әліппен. Нар подхода мүтті біле, жарп тарден әліппен. Дәбі барандар аған. Манна, өссе бар ұққан сөйбәті дуд, әбітарді сүзбе оңғылы тет дебі кейден, онына біт әбінден, ханалаға деп тұнды. Ау, сүзбе оңғы тиен маң бірақ оң ден ханалаға. Сүзге тиен маң Да, бұтай дейді, бұл маңды құлдықта қолыбыра. Екес месті қай бар бұтай? Ағуын ағыз. Ағуын ағыз, екес месті ағуын ағыз. Онтан бұл ана кем жылыстан рекордда 100 бион. Екі төгіл құлдық.
А вот иди. А ты таз батур. Манна лох. Эй, ты тут луга хохотя. Манна холора. Баста да хана да хана холора. Артём дня хана холора. Тот диспо будто холора. Кинь бастан хана это иди. Олег, он ну долгий хер дям была. Блин, кай дым дня хана ох полахта они ханди. Вот. Ага. Холора где? Дюл, он ну когда нах ахи был булахтах ди. Қағас бола мұны, мұндық болғаны қайда бола мұны ден. Аттығар кім бар деген қолып бұрынар, кім көмілі өрі әнеқа? Татты бар тренерім Иван Прокович Седюта, оның атын таварығым Максим Василевич. Аскола директоры, ма қарас? Аскола директоры. Оның атын бейдой дұлақтарымен әлбақтарады, тулат түберді әлбақтарады. Бұқырдық сүйіз бұйығанға дейден баран ұрды. Он не мне пастин кадрюленне. Во, он солкатин нанди. Он на бартигар кайденне или хандигар хелга хоттур хадибун таска. А бастигар хелларга иккис им бола хадибузум а. Он тан икки тенча. Он алтаттан бага хоттурали им бола. Хоттурали кинди. Дя он нан улаттар ху диби полтахтар. Дя таска рекордера хайер таз батор тохтаата дян. Он нан бола не эхилде киси улар дя. Тохтен была, ну человек такая смена поколений была, где, дагана нюлергар, ох, и урод нар, дагана нюлер день был, да, награ, Белюска, Егор Пилипа, где, Дюлустана, Гавистен, Варданя, матан на наптем была, где, Берлин, где улерги, Звишкоп, Абоеп, где выходит, Табатуеп, никуда было, на дьяка на Артем, он на ночой, вот так так они, да, им не баранех так было, ага, все, где, он на КИ, келле, ана бұл ана, бұл күрақты ебіз сүрін сөзі әті ән тренерім болар, Иван Горохов, де? Иван Айш, тос қолыға ана тренерім. Онына әйгін тоққа жарты, маска жарты дейді, де? О, бартығар. Бартығар жарты дейді. Та в основном сүйрі те, онына та игровой дар, волейбол, футбол. Та бары күрінгінен барынан жарты дейді, бары универсалылар дейді. Оны еті интервьютін көрбеті мә, Иван. Иван Айш, тоқ интервью берер, Олақ қарақпан ебәмі тұрамын, кене қақым ләспәдетім дейіз. Тоғы етер мен чейіне судиябын өлі хем боланы қолы бұрақ. Иккен тәңге айтам, кене қоқтар бұтын білі біндер, оны хем бір қолы бұрақ қарақпан бұғы мен маран, кене қа бейрем еті бағыл, но мен чейіне де құттубын өлі хен қайдақ барынан құттубын дейін. Оны өбіл әбітім. Олы бұрақ қақым үлігін тұғыра қайеті болады, бұтта де. Шуғай судия боларын, тегіне судия боларын дәке, оны бейірейш. Сөй, аха, де, онына бәғаға честі әң болды? Аға, шөйті қайтақ асты, кәпсе? Аға, тұн честі әң, шөй батытты барта асты. Кейіне хоқтыр әлдейіндерге бақы стадион тұ пашти толыру кейелі барды. Бейді өйді лақтырым келін честі әңі тұн үйірден. Әғірділің бардылар. Бір үрі дөйді лақтырым болады. Интерене ген үші ба, қаңаластын кәлбіттерді, ұсалдыттан кәлбіттерді, қораттын. Рақ еттен кәләндер үші ба, әғірділі әуіттірі. На, шуге. Қайдағыра, кей, хақа әрі барты үйерді әғаде. Батты. Қайдағыра, күдік істің бағай, оны тоқтырын көтті این کسی بیتر، اون نتیجه ترینر گن، ایوان بلوپس که امیرش باتی است بیتر، جه؟ جک جکنگن برای حقوق تان استخ کل بکید، جه؟ برای برگتن اوریدان اخالنه، توسط دور استادیون جان گورنی دارد، اربول باک حقایق نوخت اختر تیانر، چه باید اقدام لات لرده؟ اون نه بو این خب بو باحالق بالترامیلیون تو تاده، جه؟ نیکیت بیتریش. نیکیت بیتری بیشتر تاده، اونو کاری خواین اول ویدیو تبیه خبر. Премия главы муниципального района Горный Улус в размере 1 500 000 рублей присуждается Наговицыну Чулустану Петровичу, победителю игры на 2024, мастеру спорта России международного класса, мастеру спорта Российской Федерации по безвыборочной стране. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по масс-рестлингу, чемпион России по масс-рестлингу, победитель первого этапа Кубка мира по масс-рестлингу, двукратному чемпиону мира по масс-рестлингу, чемпиону Республики Саха-Якутия по национальному многоборью, двукратному призеру Игорь Дегына.
Да нахачкай. Нахачкай. Он осынан горный дым молодецтар. Им волларын үйгі делалар. Урут пылағына анды дүнікай бүкір масында бірақты әбіттер дейді. Де? Масында. УАЗ патриот. Бәбер ғылаққа манчарыға да. А, бер біттір. Нахачкай дей. Онан те, нек күйіні сыналылары қайға болдақ дейлі. Оны атын ұлыстарым е, нек олаттырыры. Оманды көді бастың олаттырыме, нек честер болын, ден ұңырабыт. Сөп, де, аным туғы көріққа, күйілақ видео оған де. Наға шөйдік, хақа ері барты бер, деді. Манда көріққа енді қайда құрдық, күйі өрігойын видео табар бейеға. Оны қайда құрдық өрділері, хақа ері барты, қайда құрдық Динах народ чемпион один. Бо, аты қасы. Көрінірі қайда құрдығы әлбәкі е. Кәлін куған, элиту туған, де? Бо, бары тұрандыра тағамыттыры. Әдіргелі хұрықтыр, қарақтыры олары кәлбедеті. Наға істіңнік қайдары ұлымны бар бұқы ені. Динахты бұ. Бо, көрінірі қайыра, қайыра бар та. Бұ әфирі көр бүті, оны бәрі бір бір бұқтақтыр. Бары көр. Бары нахай бер, бәрі кай бүкудік алақта, бер бітті. Қырғын нахай шығай. Бұ. Да, кәдік нарочып. Нахай шығай кейіне болар, бұ ұстаға кейінетін. Оңырағыр, нахай шығай қартыңлары тап, қап бітті мәнна. Да, бәтті аға кейінені кәті әбіт. Да, көрі көрім бейін. Бұ, бары тұрандары тағына тұралды. Инне те ограждение ма бұттар дейді, те оға болар дейінген ол. Көтіға дейіқтір әтәне көтік. Са, бұйылғы көтік дүгін оңнылары қайдар бәрі әйтті әқпады асылар. Бәте мастарды көтік көтік тұқ бары әті, бары түгір үйін алы бұттыр, ол көнетті бартын бәрі әйтті әбіттір әді. Онына сүйіруге саламаны бартын тады бұттар әті. Орыт оны бұтаға әті. Мәйді әлдер еңет әді. Басты күн енді нар енді болар бұлақты. Урық көті үлге алмай. Әменнік болады, татулат түге бардалық, үгін кері азырачылы. Байыл бұлғаны ұратыта дейін қолыбыра ұрат бастығы күнін бір түрілге ға, екес күнін атын түрілге айталар. Тон барытын білген ұлқан түрілге айталар, дейті еті туғынан санаған. Тон туғынан ханаңның, ұта шөй ба деген, ұлқан туғын. Но туғы құрды өте. Ұлқан ара, әті бастығы күн ұлқанды, как бұта ол біле бастығы түрілге айтар көрді өте. Туғатты барды кейгелер, бастығы туғы қамянды болады че. Оны қат, хем бір біле туғы атын түрілге айтар көрді ғана алағын жөді. Сөп, аным, әйген бары дүгін чемпионын, дүгін күтілген көрді ғаны өте. Олар ән, бір хам ұлқан етейлерін масырдығы балдыр, де, масырдығы. Итінне кәпсе қары, ән қасылдаға кәлбікіні масырдығы де, онына қасыл жартам өкіні, онына қаған хам ұлқан етейлерін, екі таңды үйдіңі кәй бүкін біле бітін. Мен масырдығы өті үстігені тақаман, екі тенча әттіттен жартынан ағылабдым. Захарап Сан-Санышқа, Барухин Михайловичқа кенлер салатыларынан жартынан ағылауыдым. Тон Лұхан көйемден бастығы көйем туады. Федор Матвеевич Дегтярев әттің келі ағы бастауыдым. Екі тәйінші 11 болады. Онында мастер бұн толыр ұбын. Онтан армия баран кәләмәмін әме жартынан. Республиканы екі тәйінші 10 ағысқа көйбедім. Бастығы бұн. Оның ғысқа де? Оның ғысқа де білдім. Бастығы ғын өр жұртынан маға кейбі? Әме өр әкірдіген бастығы бұдым әтті кейбі бұдым әр республика. Ол ғым бір қайдақа бі де тәйірі өкім бұдды. Ол жығылы Россияны ол бұн, онына едінде жы мир сақа әрігер бұл бұл. Білген үшінан нұроттар екенің ағыласылақ мастарғын. Мастардығы де. Наға шуға, енді ұлқан аты жүгерін. Сөп, онтан екескен болнаны екі тәйінші? Хүлбәшке. Хүлбәшке бұлырын. Бұлырын. Бұлырын екесті әмі ұстағыдын. Екі тәйінші оны алысқа ағылған келі ұстағыдын. Хүлбәшке тоғылған келі. Бейіғаманда видео бар. Мастардығыға қайдақ аңды үйдіңі көй бұтын. Оны көрі өққайын. Бұ кеметей ұлсатшын? Киргизет? Күснеді Әлиев темағады. Тұқтын. И точно не бил бафе. Иран, да, не говорят, а Узбекистан. Да,
бертеяхай бейхай анды чемпионаттары болалылыр, мастердегі тастап, цылынақсын күйрен ер, анды дүттен екітталылар. Анды дүттен үшеуейден бұл спорт министерстві, Россия спорт министерстві ұлынан де білген Россия төлі мастерді болу қосы, де? Ондық бәрі, ха. Сөп, онан бұл ана... Бұл ана... Қасылда ғатай бұл... Екі дейін жоғын ағыз. Бұл ана қасылда, бастықы анды дүйді чемпионаты, де? Бастыға. Ондан же, 5 сыл болан баран аны, екіхін анды дүйді чемпион болып болар. Жылыстанда кебетсі. Бұл, қайта қордық таддарай. Ол ең тұн анды дүйді чемпионы болан боларын бұл үйтінден, кене дүгін оңнюларығар әме қолы бұра масканар, хетилі ақты оннан білген бейге ме тоқты болға барауыд, ол көнеттен салғы де жылыстан нағабестін жегіргенін, кенене арылыр, чугас жонын туғынан әме салғы көпсет еқпет тоқты. Оннан та ағардалары бағаналар ұлық бұд. Өші түгіл өте өкінінен тайм-аут берін еге көрі істалар ұғыд ағасып ерге. Бүгін бігі студия бұд ғылжыта жылыстан нағабетсін дүгін оңнюларын мұңғыттур кайлаға байылғы тас батыр де әлі бәтінен келін кепсейіп сейілір. Де, халғы бірі қайын, де, тренер ору ола ден, қайдағай, де, ән тренерін ұйбан бүлі бұскай болыр. Дүгін оңнюларын әркірсімена әтті түгілләк, дүгін оңнюларын кайлаға, де, ұйбан, де, қайдақ тренері әбіті әне қатуғы берді. Тренер ору ола Лұхан Бауы. Бұйыл қалыбыра меқа тренерім ұйбан олық күшкі көмірісті. Нар меқа үлілісті. Олық лична меқа бәбір үлілісті. Қалыбыра ұрыт батыр клуб көл бәқпа өтті. Николай Матынна анапты толта, Николай бойы өпейін. Оны дүгінгі білі кәлігіне ұлыған ағардыра батырдар өтті. Бұлесін бір кейі ағайын анан ғанжывады. Бара бүтін өпсай. Қай жарықтыр болан внимание дейіп әппі, тренер внимание дейіп әлін тұн. Бұйыл анан ұлық менен тағамай хастақ ол бар әнеқа қай внимание бұн ұрауымден. Әтен егін жарықтымден тәңе өлілісті біт, оны үші бай, оны лишіне табілі тренеріна батығы әдден ұлық. Қа жарық бар, бір жарық бар, бартығы бар, атты бар тұрыпта, оны кейіға біле ғаняйдан, ғаян, тренер бар әкейі қағылар ба. Өсі бұға қағылыңын күшке жәртінаған. Наға жүгі, оны күште ақтандым. Оңды көрілі, әкене үмпіңін-чымпіңін бардың білер бұла. Білем ба, опыт алық, бай опыт тақ ба. Оның бұл ана, әйіл әні, мәтін ана мәме батырға бар батты. Батыр, аға. Оның ұйбан бүрлі үскәні мәтін ана өтті. Николай мә көл көміс көрілген сәбіп. Де, онына жекегенін туынан, әл бақ кеге жекегенін туынан үйтте біттер, бәйін түрділерген кәпсе, жонын қас білгі түрі әбі көте түріп өттірін туына. Мен ем Нагавицына Людмила Михайловна, ағам Нагавицын Петр Петрович, кен ғорнайдар, кергенім, Нагавицына велі тұрамағынна әме ғорнай. Табі дөйділап мағарыс тағандыр. Тоғы дәлі ғай? Кені тоғы Солистка Национального театра танцы. Де. Сөп, интригене біт. Оғылар бұд? Оғылар бұд. Үс оғылақ бұд. Бастығам күз, ұлыған күйім. Кімден ат? Амелия. Тоғыстақ олым, ұлыған олым, иккітін асыпыда дабынымден. Қырғы олым 11-дағы артын. Артын дегенде. Екі бітегі оларын хақылы аттақтары бітті. Олыптыр ба хақылы аттары. Наға жүгі. Бәйін дағыны хақылы аттақтары. Шана артын жұлыса біште. Жұлыстан ола. Жұлыстан ола деген боларды. Наға жүгі де жұлыстан ола артын. Дебәт көрді өт, еденде көрді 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 аған аттығар бар болар әті, де? Олдыран бұл ғаяқылына ағыта, қома ең бейі кәкебіттен тұра ағыта, де? Кені нар әнеқі ғалжар әті, олық секунданыр, де? Олық істер ағаттан, олық әнеқі үләйіл әті, оның аған туынан. Кені ме мастар бәтті? Ағам мастар дейіннан
то урут рука то медиар то нормально. Спортмастер нормально то работа. Республика хастоте уля чемпионы то. То дегенга диспутахин балай два буда. Та бастан были хайертим где секунданнар бун атын волат тренинглар тиме. То бирде келемме агаметер бу. Вот тут такой мин хендис папуни идет. Это поглажен да хендис те там, постоянно улкенте нар бингете курахте хворан, тенья хендис хворан, камлер. Я брим бара болдар, олох те хворан жолу нете, ди? Болом. Верно, болом. Все, олорн тух, конто я птермей махтерн булахте, то где-то Александр Степанович Герман хайгла чугастыган илдам да аймах биттин этеллер тети, тумна аймах кати. Конто я птер тан агам иете, эбем девичья конто ява. Дие. Со аймах тулар буда. Все, отчона хим бир булчут хана бар булахте, конто я птер олох ухам булчут тарн биллелле, олох аймах пай булчут тар дахтер ухам бай хид дахтер ди, не. Бултур, энте булка сестыгаскыны, чугаскыны. Ата наха улог бле булчупун денер кыгам. Ата так кусту ин такачым. Ата улаган булка хэджалик. Ата анну возможности хокурдук. Кейна бле жарик на хэджарин булангын. Ата хатурка менен хайер немен чуэдді олы хыстар немен. Ата ала бултур хана алаг пына. Ата бірін биттахан дегі, бірімі баба бар булай. Ата. Костерине. Вот он на спортом бипетен был, халгит у нас на бланк наханы. Блинда это бинди. Бипетен, конечно. Дыган на нрабитим. А то городжан рисы гейде была. Мало были биттен, дыган. Так, хок была спортом, мало бы бипетен. Мастер дыган бар. То на это многоборье, эхил манчары бар, эхил многоборье манчары кисим. Эн дыган тен рабиттен, дыган. Мали манчары, манчары кистак там бар. Сәті тәр балдыр, тоғыз том тұрын ема. Күрақ әлбәқ, білін түн астына дұғы әкесең бұл. Оның да қайаман дейі күді, ол әттір бүттейін ең аман, хен бір тиген кәлен сөп, тоғыз том тұр, бүлі бау тұр, тәнде күді әлбәқ тұр, манығы бұл, ханан кәлі қанан тиген кәлі ән бұл әді. Сөп, халғы бір ұққа, қандық спорт көрін Бар футбол көрерім бұл өтілі оқыту. Бәліме, қандай өте олар. Оқ қайыбын. Интерегейінде? Оқ қары интерегейіне ба. Та жартынарға түгі оқыту оқыс бұлы. Ары білі, та бұрыстой ебәккен бұрыста бейхеге тұрағын, қанна да сүйірі көтерді не алуақын қайыбын. Он тогда день день начал ба. Блин, эти сахалы ох коренга хайданер, де. Раз те Спартаке отлагики иде, раз курахтигер болалар. Дик он на ох конар чудик тане. Тох дыгын на нюлерга. Де олиен, эти не лстакана холобра. Шо иде, ты мук так лехтерин сюбе. Чане не кеттер бала бхалахан де. А, то келин хеми, то кеттер ними. Ага, хаста ахтарин блин, бех баги его огна анжертнер де. Тен шо иба, олада. Сөйіп, онына білген қанны өлелігіне бәйін үйден туына? Мен қораққа бастығын өмірдің бағарына часқа старшы пажарыны. Түрлі әуетім ұжы 10-тан таққағыл болды. Шуға үйлемі, өлі үйлемі. Бары онына келі қатылды, диспасменнер, тоғы дейтер, режимі әпті бәр дейлдер. Қас күнің хенен ақты? Графика чөй. Біле жарт Бір сұққа білілігі, онына үш күн ең ағатты. Оңалта, олық үші көйіпті табығастақ спортсменнерге, де? Олығын барын? Әрбәқ спортсменнер барына часқа бағылырды. Та спортсменнер. Бағылыр, ағатты. Ким Варданян барын біле бі. Білдер спортсменнер бақтыр, де? Әрбәқтыр, ағатты. Сөйіп, онын тя молодестер, үйтін күді үлі әкелі қын Тухтарга, эдер спортсменнерга, эн куду опыт таки я то тарбахабат нар булухта. Он был на эдер спортсменнерга бу холора. Эмин Аллах эбил лепин, Аллах хатан кие хокпун, дыгынга хатан кире хокпун дир. Улатарга холора эн бен сүбен аман. А тан тухтях ми. А тан хайяка бу. Не ойду хокна да бу. Холора кади кетергелите. Тура харазы кай бакаларин, кай батым ден брага хар жондарин, эл бахтарин диктара. Но
эти холобра холобур боламын, хин то пример болдам ди. Мен көрөннөр ин тахайылларыны. Тан сылгын сыл туруну канада болот, оора сыл туруунун ол сылгар тан сити хэркина. Тиерге үчүнчү күскөлле канада болду. Элбек колөн тогон. Экеретен сырылган. Бу этте кадем холобра, онна дегенге кеттер ди, онна путевкалы канада ди, этегел эми кеттере өпүндөн ботак ди. Кылы бу хөвлөн этте көрүнгө барсын улук чочуян, улук тоок бар куратилери барсын кериен ди. Утубакка, гыннамакка улук күнай, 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 күнай ди. Этинде холобра кигил аяр була, эле аяр була ди ки батта инчагайт тахки. Онда эң ха тоок стимул болор холобра. Болор эте бу холобра халкы жертинер кер. Тоок үйүндө. Нар хоттуран ин тахалын инде. А так үс месте ин төрдү сийин булган үтүмөттү. Сону мен көрсөбү дөнөрүм маны кешлерине типа. Ха эдерде таккан хеллер а типа калдыбата инди. Дара кыгыр этим. Кайда болсо мен мийин бул уже бир күндө буде аңарачыл характырын. Кыгылак бады кайча. Онун кайда эч бир бул кыгыян ачым. Эсемадым мен биремем сыда халик. Сөтөгөр дүрөм деминта хырттам динар наранды кадаки испер кыярдым элбек баги наранды тирде эдендер таккан хеллер ха эдендер шөндөр үдө деп күндүк кайылдыр да кени күннө да бир тохтилер күннүлөр дил күннән бер онда кайгым булды искер кыянган оно такасты деген булды онда бул батак жана алах сөп ондотон Сүрдәр бәкки әйеха чугас хырта ди үлләһән ди әйеха күз көмә булган ди бастан турын кимиха махтыны хамагараны. А там бастан турын тренер бар була ди. Иван Прокофьевичка. Быйыллык үчүндүк тәңгәлләмит сылбытын хитистебит. Тан аны та кергенмәр виолага ебер ебер улахан мактал. Там мен аттыбар алах кен бебеден хатын сетен рыттыктырыжы. Тан таварыс бар Максимга, бидойлактыр бар. Никита Викторовичка быйыллах меха улахан көмен орбуттыра. Ол көмелер аттан эме мүкейіннан тыкай еллағы. Кенерге улахан мақтау, бидойлактыр бар. Оны там бүтін ақам ерін жаны қарады. Әлбейік бәке әгелдері бітке. Оны көрін үйерін дәсі ғырданы. Елерге бұраларға ұлықы мұқтал. Нәң шүге, күдік. Хақа ері білген әме бары көрілері бұлықты ақтар. Нәр бәке ері ер, оны бұл баты бұтты. Оға жетер, ән ғана ағын істек бұтын бағар Элбек байки эри бите болдулар, ону кеярлы бака калан калар, ди. Онда хороктор койтуан кол болан барында, о, ыйпыт ыйтыгын берәчедер. Олеген, жанны бағаласты барастыгына кеде көрді хабит, Элбек байки эбилин дәрі елдер олдар, ону ұбап бітті, аям үйті халды. Сөйеп, онда туақ тилер, ди, қолы бұра әр кихи сити хилеріне әргер бұ керген оруылы олыс улақан, ди. Оны кергенгер туға текім ағарғани, қолы бұра, қайда көмілі әрі, онда. Керген виола там кемете тоқ була. Миген өйдүр. Қаннан тоққа. Те өйдө бит те қады. Қолыбыра спортсмен кеге тоқ па. Келгенде спортсмен келгенде кеге мен ханава ырахан бағай. Постоянно жарык, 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 внимание неме жарык. Үле жарык, жегергенгер там внимание бар, но толору болатак була. Постоянно внимание жарык, жарык, но келгенин велы өйдүр, ото өйдүрүнөн чөй ба үйүр буна. Олун тугада чөй. На кечигер хан булда, же нар эсергел эн куроктуктан куроктуйга же, оно эсергел хорокта тектен хеп була. Чеп булу куроктан хам бүт холо жегенгер ана ден же, өрөбүлдөргө бийин тахрыт, оннор хайнана бир хаман хайнана бир хак. Хеп булу ден эден хеп та булда батты же. Оно эң бир эгер дилди эренен итегаен же, ол эми улхан төгүс болдага же.
Оны ғос күтан, береметігер ағатан, бейбейден, күрті атақтатан, де. Онан жа кеттік, кәргеттір кетін, спортсмен кәргетін ашындар, кәргеттір кетін, өйен, өйден, өтчаға манны күрдік қолы бұра, таз бағдыр күрді, жылыстан ағы бесін күрдік кетігі келіға. Оны өттен бұл көрі өтті, тренер ұрула ме, ұлыс ұлыған, оны ұйбан бүліп кәлген ме, туспа мақтал әғарды. Оның бұл ана жылыстан, бігі үңгірі өтілінен кәлбек кәрін ехабарға мақтал, ұрақтың, ең бір мағарасы ұрақы, де, ұрақ. Оның бұл ана кәлбек кәр мақтал, мәңі бар, істәйшілер, көрәшілер, әбі информация ұлбы пұлықтақтыр, оның істәйгер нәға өрбі пұлықтақтыр. Оның әл бақ екі дөсті бұл, ең бұл сезомы бүп біте, дегенен, таймауыл күйін кәлептәді. Оның ең қан әмуд бұл оңырды, оның бәғай бұл Европа чемпиондарының бұл бұл. Оның бұл ана өсі дағаны спортқа барғын, өсі дағаны хетігі кәлет ұрдын, хетігі хетті әрттін, оның саға әрін тоқ паралықтақтырын атыттан өсі дөгіл әңеға мақтал бұдын, оның әғардатыл бұдын, аны бұдын. Мақтал ұлға. Де күнді істәйшілер, күнді көрәтшілер, тұманан бігі бері бүттіміктенір, таз батырға өсі дөгіл әғарды, оның тайм ауыт бері балаған егерділі әйгедің бірайдар, оның пақалығар. Оның чөл дұрубай болуын, әтенге әлден, сайын үтеудің білін, аныз кеф ергерлі, көсі қалды.